Leitung i sepna i vak suk vah tona hong cin hong kem ahi manin ah i biak Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tuni-in ah ama in ah i tate ama biakbuk siangtho sungah ei teng hong kaikhawm a, amah phat thei ing. Hun nuam hun pha hong pia zong lungdam hang. Tua hi mah manin ah tu-in ah hunte kipan nuam i hih manin ah Topa zahtakna tawh vekpi ding toto maw. Leitung lungdam hong Topa hong pai maw. Leitung lungdam Topa hong pai, kumpi zanga ding hi. Lungsim khempeuh bawlpha sangin, van le lei la sangai, van le lei la sangai, van le lei la sangai. Leitung nuamna Jesu mah hi, mihingte la sa hen. Lo lai tuipi, suangpi mualpi, kidelhin a mu hen, kidelhin a mu hen. Nung ciang mawhna a khanlawhna, lingin bawlsiat lo ding, a pha lohna a pha belin, bawlpha ding hong pai ding, bawlpha ding hong pai ding, bawlpha, bawlpha ding hong pai ding. Hong hehpihna thupha belin, leitung, leitung hong uk ding hi. A minthang, a minthang siangtho hong itna, mi khempeuh theisak ding, mi khempeuh theisak ding, mi khempeuh theisak ding. Hehpihna thupha belin, ding hi. A minthang siangtho hong itna, mi khempeuh theisak ding, mi khempeuh theisak ding, mi khempeuh theisak ding. Nung ciang mawhna a khanlawhna, lingin bawlsiat lo ding, a pha lohna a pha belin, bawlpha ding hong pai ding, bawlpha ding hong pai ding, bawlpha, bawlpha ding hong pai ding. Amen. Jesu in vanah tokhum nusia. Jesu in vanah tokhum nusia a, mi a ding leitung hong pai zo. tua sungah a hong suakna dingin om lo. Keima lungsim, keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om in. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om in. Jesu in a hong kumsuk laitakin vantung miten pelkulh tum in. Hih hang gitna lo bek tawh hong suak a, leitung hong kiniamsak ta hi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Kia in zong kua nei a, vasa in zong singdawn a bu a nei uh hi. Hih hang Galilee gam Jesu om lai a lupna leitung pen ahi. Amen. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Jesu in zawhna tawh hong paisuk ciang, pelkulh tawh hong pai ding hi. Amen. Amah a aw tawh keima hong sam ding hi. Ka kiang om in hong ci ding hi. Keima lungsim sung, ma lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Jesu in a hong kumsuk laitakin vantung miten pelkulh tum in. Hih hang gitna lo bek tawh hong suak a, leitung hong kiniamsak ta hi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om hi. Keima kong lunggulh hi. Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi. Topa a tawntungin nong lawnna, nong ompihna kong lunggulh hi. Kong lunggulh hi. Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi. Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna ka kisap pen Topa nangmah hi ciang, ka lunggulh pen nisim nong makaihna, ka muhnop pen na mel, na khut mate, ka zahnop pen hun sim na awkhumte. Kong lunggulh hi. Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Amen. Kong lunggulh hi. Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna, mun neu pen ah zong, mun neu pen ah kong zong, nang kong kisap, mun neu pen ah kong zong, nang kong kisap. Mun sang pen ah ka tun zong, nang kong kisap, mun sang pen ah ka tun zong, nang kong kisap. Kong lunggulh hi. Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Amen. Kong lunggulh hi. Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna ka kisap pen khat vei sa lai tawh. Ka kisap pen Topa nangmah hi ciang, ka lunggulh pen nisim nong makaihna, ka muhnop pen na mel, na khut mate, ka zahnop pen hun sim na awkhumte. Kong lunggulh hi. Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Amen. Kong lunggulh hi. Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna, mun nuam nong hauhsakna teng sem pong singlamteh tungah nong tuamsak zo, nong siangsak zo manin lungdamin siangtho kong phat hi. Amen. Na tate kicintakna nei lo hi ta mah leh vaksuk vaktona, sepna bawlna, silbawlnate sem pong nong gualzawhpih zawh ciangin tuni-in nangmah Nipi ni siangtho na biakbuk siangtho sungah na tate nong kaikhop a, nangmah phatna biakpiaknate, thu le late, kikupseihnate, hun nuam hun pha nong ngah a, nong ngahsak a, na biakbuk siangtho nong tun manin lungdam ing. Tuni-in Topa Pasian ka zakin na kammalte, phatna biakpiakna late kipan na tate hong hopih ngiat ta inla, aw nuntakpih sei ngiat in Topa na, aw kikhop a pai memen hi loin ka kalkik uh ciang malkhat malnih Topa nuntakpih sei in Topa Pasian lawm le ngualte khopkik seina in zong nangman ka lungsim ka ngaihsutnate hong ompih ngiat ta inla, tuni-in hih ciang dong ka hunte nong gualzawhpihte lungdam ko ing leh, ka deih lai hun le vai teng sem pong na Kha Siangtho in nong ompih nong tonpihna deih in, ka Topa Jesu min suangin hun le vai teng sem pong nangmah khutkuak sung kong ap hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho kidawnna nei ni. Thuciam masa lui. Bang hang hiam cih leh eite adingin nungak khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama lianko tungah ukna om ding hi a. Ama hun sungin thumanna pung henla, khapi khapi a bei mateng nopna om ta hen. Amah in nek le nenniamna le nawlkhialhna panin amau nuntakna tankhia hi. Amah adingin thu kingensak tawntung henla, sun thapai-in amah adingin thupha kingen ngetsak ta hen. A minthang ama min in thupha ngah tawntung henla, ama minthanna in leitung khempeuh dim ta hen. Nang pen Topa khut sung a hoih na lukhuhna, Pasian khut sungah kumpi lukhuhna hi ding hi. Thuciamna thak. Bang hang hiam na cih leh vangliatna a neipa in keima tungah thuliante hong hilh zo hi. Tuapa a min a siangtho hi. Moses in gamlakah ngul a khai bangin Mihing Tapa a kikhai ding hi. Bang hang hiam i cih leh leitung mite thukhen dingin Pasian in a Tapa leitungah hong paisak kei hi. Leitung mite in amah hangin ngupna a ngah nading a hong paisak hi. Ngutate in a nguk dinga khat that ding, a suamngawp ding lo ngal a hong pai kei hi. Keimah ka hih leh tuute nuntakna ngah tham loin nuntakna a dimtak a ngah nadingin kong pai hi. Khatvei Jesu in Khazih in sihna thuak a, ni thum khit ciangin a thokik ding a. I simkhiat Pasian kammal a za a ngai mimal khat sim tan ciat ding thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hang, i hunte hi ciang Topa nong gualzawhpih ahih manin lungdam hang. Lai Siangtho kidawnna neihna hong makaih ahi Pathian zong Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Tuna i hun siam a tawh tu laitak pen khuadam lom, ko bang bel, U Mung bang bel khuadam luai, kei pusuak ngam keng a ci hin, tua kawmkal ah ei teng hi dan a Pasian mahmah tawh Pasian maipha zong dia pai tangtang in ah, thupi mahmah hang, Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen cih a masa in hong gen nuam masa ing. Tuna i hun hi ciang gualzawhpih banah a ban a pai hi ni in ah, hun uk ding pen kei maw. In ah sumpia pen sia pa ciang a huam thungen ding pen Pa Kham ha. Om kim hang in ah, i gen, om lo khong om khak le cih le om kim ahih ciang, ya, a pai dan i gen un gelna dan hi ci in ah, tun a ban a pai hi ni in ah, Sunday school te om lo, hun awng ahi zongin a mah tawh, teci panna ahi zongin, Pasian phatna la tawh ahi zongin, ei thangah dandan mah tawh, Pasian hoihna tu ciang Pasian in hong gualzawhpih, tun bang lungdam bawl nai mahmah ta maw. Kal khat zongin sam nawn lo, ci diang, kal khat lian ci diam ah, a zan hah ding bang kal khat zongin a sam nawn lo hi ta in ah tua. Tukum lungdam bawl dawn thei dingah Pasian in hun hoih hun pha hong piakna ahi zongin ah, ei thangah dandan maw. Teci panna ahi zongin ah, tuamtuam hun awng a hong in ah, a kizom in ah, makai lam pan ahi zongin, khangno nupi lam pan ahi zongin ah, thuzaksakna tua teng a kizom to in ah hong hi pah ni leh. La khat hong sa nuam ing in ah, karaoke tawh hi na mate, vei khat mah zong ka pian ka suah zawh vei khat karaoke tawh zong sak ngei nai lo ka hih ciangin ah, sak khelhna om leng hong maisak un ci-in ah, hia pan hong thum masa ing. Tua ciangin ah mate, kipan baih ciang zong om kha thei ding ahih ciangin ah, ngaihsiamna hong piaksak un ci. Gen nuam ing in ah, hong sang in ka nunna a ci hi na mate, hih la pen no zong na ngah uh leng sakpih ngeingai un ci-in ah, tua hong thum nuam ing. Hoih ka sak mahmah, ngaih ka sak mahmah, kei a dingin ah Pum Za Thang in ah hong phuaksak hi ci-in ah, kei man na tat mah ti ngei maw. adingin na khut sungah ka om, hong zang in aw. Ka siamna om lo zong, ka pilna om lo zong, ka nunna tualniam zong hong sang in aw. Topa ka hong kipia nang adingin, na khut sungah ka om, hong zang in aw. Ka siamna om lo zong, ka pilna om lo zong, ka nunna tualniam zong hong sang in aw. Hong sang in ka nunna, Topa aw. Na min thupi nading hong sang in. Ka hihna bangbangin nang in hong pom inla, na deihna mun peuhmah hong zang in aw. Kuaman na ding om lo ka hi zongin, koih ding na cihna peuh a hong koih hi. Bia lei a sikpa in a deih bang a bawl bang, kei zong hong bawl in aw, na deih bangin. Hong sang in ka nunna, Topa aw. Na min thupi nading hong sang in. Ka hihna bangbangin nang in hong pom inla, na deihna mun peuhmah hong zang in aw. Topa tungah ka ki-apna le ka hih theihna om lo hangin amate ama kiangah ka ki-apna, ka thungetna hi zaw hi, ci-in ah ka theisak hi. Mihing in a et bang hong en lo aw. Mihing in a teel bang hong teel lo aw. Nang in a hat lote nangawn na teel zaw a, a hat lo keimah zong hong sang in aw. Hong sang in ka nunna, Topa aw. Na min thupi nading hong sang in. Ka hihna bangbangin nang in hong pom inla, na deihna mun peuhmah hong zang in aw. Hong sang in ka nunna, Topa aw. Na min thupi nading hong sang in. Ka hihna bangbangin nang in hong pom inla, na deihna mun peuhmah hong zang in aw. Lungdam ei. Hello, hello. Zak nop ei mata. Lungdam a ngei tuni in ah, hih bangin ah hun hong pha hong pia Topa tungah lungdam thu ko masa ing. Kei kong pulak deih leh bel, a beisa lungdam kohna ci phot ning maw. A beisa hun ah, hiah hong pulak, kei bang kong pulak leh sa pai zong hiah Nu Lun zong maw hong pulaksak zel in ah, lawmnu Vai maw. Hiah ka zi, ka tapa tawh tua a laite pen nungkal in ah hong pulpit in ah tua khit ciangin ah lai bang hong nawhkhak peuhmah maw. Tukal sung bang hong nawhkhak peuhmah in ah a bang ci dia hiah form fill up ding teng maw hong khak kik in ah, tua pen zan ni zong in ah hua Pa Gin Tuang maw, amah kaihsak in ah tua kiangin ah pai in ah amah zong bel hong buaipih peuhmah maw. Hi in ah ama tung zong om lo hangin nakpi takin lungdam in Topa'n thupha na piaksak ngiat ta hen. Hi in ah tua pen a lai teng zong maw zan takin bawl in ah a yang man nai lian lo in ah a khiat ding khawng sam lai in ah tuate zong Topa in maban khempeuh ah maw hong zawhpih toh lai nang tua thungetna hong phawk to lai un cih tua lungdam kohna le maw hong ngetna hong nei to lai hi. Tua ciangin ah, nunglam in ah gen ziam maw tua mawtaw zong, bangci dia, lawmten a bat hi ta se mah le mate, la zo bawk phot i ciang maw, tua zong nung thungetsakna hang mah uh hi in ah mailam ah neih lai a mate, bangci dia i piak ding bi lawm ah i tiang maw, tua zong Topa in ah tuate piak zawh ngiat nang in ah, mate i sepna bawlnate zong mate a bangkim ah tua Topa in ah hong ompih a hong tonpih ngiat nang in ah, thungetna hong phawk to lai un cih tua zong, lungdam kohna le ngetna maw hong nei to lai ning. Tua ciangin ah khat a om lai pen thupi mahmah khat zong maw ka nu zong, nunglam in ah dam a zato a pai masak in ah hoih ci ven nung teng, bang tha bei ci in ah, tua dan a hong om tak ciangin ah Zangkong lam tuak kik amah bang ut lo in ah dam lel ning cih tawh om in ah nuam lel in te cih a tha bei semsem. A tua dan a te ciang hua Kawlpi ah Mungtai cih maw thei khat in ah te Sia Kham tapa maw, Emmanuel a Sia Kham tapa in ah amah a siavuan a lianpi khat in ah amah kiang va pai leh, a bangci dia datman khawng kin a zaihsak leh bangci dia amah lah tua dan lian tel lo e te hua Zangkong lam maw ci in ah tua appointment dan laksak in ah siavuanpite kiang tua tengah pai in ah tuna kal khat a kiat zawh liam kal khat khawng zato a lup maw kal khat khawng va ta in ah a pai a bang bel tua zah piana khat a gim lo lo bangci dia a zawm lo lo maw a tun khit tak ciangah bangci a zawm kei e. Hi in ah te cia tun bel an zong duh lo hi in ah tun bel an khawng duh in ah ne zo in ah, ka ihmut khawng zong na khate an khawng ne zo tai ngei ci in ah tun bel hong pau zo zo nung lam teng bel pau le zong bangci a ngap na khate bangci dia tha bei lua maw, tha bei lua in ah siavuante na sit in ah a nungzang hi teng khawng bang a guh sungte khawng sit e bangci hiam cia tua dan lian dih lah bangci tua nung lam a ki-atna pan ai tam bangci a lungno khawng om tam cih teng tawh en in ah a tua lian cih thei lo e te ciang zan ni in ah a si lam en kik dih maw. Ci in ah tua zato pa si sitna dih zatopi khat ah tuate a si lam ngiat maw etna tua sit ding ci in ah zing ciang thai ciang ah tua tengah zato a si sit, si tawh kisai maw tua zato ah kipiangsak ding a si pen en phot ni ci in ah, tua tengah pai deih manin mate, tun bel nunglam sang bel nop bel nop zaw tham maw an khawng ne zo in ah, bangci dia hong hoih mahmah ta cih ding hi nung a pai ni a pai sawng ni a tun zawh ni thum khit khawng ciang a bel tha khawng bei semsem ci kom zong na khat bang i mut zan khawng a a ci khawng sa veva thei ci dan khawng mah i cia tun bel tua zong bangci dia na khat zawh a cisa zong om nawn lo maw in ah nunglam hi bel zan ciang a a ci sat cih taka sa pong a tua pen a bang hang hiam cih zong thei lo in ah a ci pen sat cih taka sa khua teng ul kei dan tua pen tuna zong hong om zawh hong om a sat nawn lo maw ni li ni nga bang pai ta dan hi tua teng zong tua hiam tuna hong nop to zaw deuh in ah a hiang siavuante na si lam na khat dih ciah pen zato maw kipiangsak ding na si lam tawh kisai tua tengah pai ding in ah tua si lam en ding ci ahih manin ah tua khempeuh mate Topa in ah a ding in ah a sia gial ngei lo cih mah bangin mate a hoih pen ding hong gial sak ngiat ding cih lam en ngiat cing leh tua le lametna ngiat tawh mate i nang pulak in tua pen kong lentak ciang in ah maw thungetna hong phawkpih ngiat leu cin cih diakin in ah hi mate siapa mahmah in thungetna tua kong gen teng bang hong neihsak ngiat le cih mate lunggulh ngiat ing in ah, dena lungdam thu kong koh teng ahi zong mate tua teng ahi zong in ah, mailam ah Topa in ah vai teng khempeuh zong mate, kei zong gen suak vet leng gen kei nunglam in ah sawt pian ta cinin kha 7 kha 8 kha lam khawng bel ka nu in hong Tu kum hong ciah lo di mong ci thei zel e, tu a natna hang di khawng hinte ka up muahmuah ka ngaihsut te. Hong ciah ve khawng ci zel inah. Tua dan a sum la nung ngai ciah kei zaw a sum la bang ci dia tam bang i neih sun teng kiza ngaih cia sum pen hamsa veve maw, tua kikal a zong na khak zel hi cianga haksa veve teng tawh. Tu kum bel kong na khat zo nai tam maw ci e. Tua teng tawh mah hong ngap lo in tua dan om tak cianga hong ciah ni ngei ka cih le bang nuam mahmah e. Hina a hiang tua thu tua bang cian amah hong dam lo kawmkal ah, mawtaw khawng la hong sinpi to bialbual Pasian tupa ci thiam mawte a huate ngaidam lo hangin Topa noptuamna hong pia kawmkal ah ahi mawtaw hong hih tete hi lawmnu vai zong ci to kei tak cianga lawmten va ciah pak hi le hi lam khuasai thu di khawng bang khat hong tung le a form fill up di ci zel e lung ka kei e. Ahi zong tua khempeuh mate Topa in a theih lom lo manin a dak ciangin ah na khempeuh mate Topa in hoih pen hong gelsak ding cih bel mate lamen ing in ah, tua mahmah thungetna mate hong neihpih ngiat leu cin cih tua hong pulak le mate ngetna hong nei hi ngei le lungdam koh tawh a sia cin hong thuah to bialbual hi ngei le lungdam ei le. Ken zong hi sangkahna semester khat sung maw, Pasian in hong gualzawhpih manin lungdam ko masa ing. Tua in ah, tua semester pen nunga semester dan a kia cih khong om lo maw. Tua hi ciangah, Pasian in ei pen kia cih om lo in a yang lungbeu nop khol lo e. Dena ko Bible study a zong ci, tutung gen, a gen dan mah hi leh. Pasian in pen ei a ding gelsa maw, ei bang bang i cih zong ei complain thei lo ci. A yang tua pen mansa mahmah ing maw, bang hang cih leh pen aman ei a ding a maw, poi ta le sia ta le aman ei a ding i mai ding mukhol ei cia aman a hoih pen ding a hong gelsak. Tua zong ka en ngam lo ka ci hang bel bangbang a piang zongin Pasian gelna kei a ding ka mai lam a maw, a hoih zaw minteh cih lametna tawh hi na, kei pen pilna tawh hi lo in upna tawh sang a ka hihna na biak ua zong theisak nuam ing. Tua hi na, hih ka mai a ding a zong maw, ko sang kahte a ding mah ong na ngetsaksak lai un. Mai cianga banga le, khaici pen a po a sawt lo in mu ding hi hang ci hi. Halleluiah. Damkim tak hiang uai. Bangbang ta le mate Topa hoih hi. Amen. Innkuan sungah, i pawlpi sungah a hoihnate tu ciangciang khitui naptui tawh hong luangsak lo a, ama hoihna tawh hong tuam den Pasian min phatna om ta hen. Tun bel kei kong ngen nop bel tetti khanna bel hi vial lo, hi khol lo ci ding hi a. Ahi hanga nungkal sungah mate siapan zong thei in ci, ka lunghimawh lua, ka ngaihsutsut ciang ka lungtom ci ding hi a. Ka nasep laitak zong kei zong ka lawmte deih bang a hom kei leh vik nuam pahpah ci dan khong hin ka lungnop lona khong om ciang a cihnopna mate i theih tek dan hi mate, ka khua lui Nanchawng khua pen ngalkapte hong halsak nai mate, inn 20 val khong kang ci bek tham loin, mi khat nangawn tak a haltum ci dan ka zak ciang ka lung om thei lo. Ka lungtom hi pai hi mai lo. Bangbang te leh na sa lua ka ci ciang a dangte zong mate, nidang lai zong nungkum lai pek a zong mate, Kachin lam khongah kihalsak ci khong za khit ciang YouTube, bang hi a, Facebook sung kham mu. Ina ei kiang taktak hong tung lo ciangah kifeel lo liang lo ci ding ahi a. Ahi hangah ei taktak kiangah mate, khuapi tuipi kiangah hong tung taktak ciang ka laisai ei a dan a kingaihsun ci ciangah ma lamte ka ngaihsun lo na hi tuan lo. Ka ciang i full taktak a kingaihsun phawk ahi ciangah na sa peuhmah, bangbang te leh tua pen a dang hi lo hi, i kisap pen thunget hi ci pen ken mu ka, hong, bang hi a, um ing. Hi pen i pawlpite biakinn maipa i thu thu i nget kei zong mate, thu nget kei zong hehpihna tawh i upna ah mangngilh kei ni. I Kawlngam pen cidam nai lo hi. Ngalvai a cidam nai lo a, natna cidam nai lo hi. Tua bek tham loin i pawlpi ah zong mate, bang hi a, mission i vak, mission i khahnate mate, tuate pen mangngilh lo ni. Tua pen eima upna i nget zahzah pen midang ngah ding hi lo hi. Eima nget, eima ngah ding hi. Eima ngah, ei i tuh tam i kuh, tawm i tuh hi lo a, thungetna pen eima tuh hi. At pen ei ning, ei mahmah at ding hi. Kawlten cin, ဝတ်ဆိုတာ နောင်ဘဝ မကူးဘူး ci. ခင်ဗျား စိုက်တဲ့အတိုင်း ခင်ဗျား ရိတ်လိမ့်မည် hi lo. Lai Siangtho sung i om mate, cih bangmah i tuh dandan ah, ei thu um mite a ding i tuh ding hoih penpen, i thungetna pen vanglian hi mate. Pasian in hong pia ding hi cih pen a za a za um ing zong, nong ngetsaksak sa tungtawn ah mate, hong mangngilh nai kei un. Dam nai lo hi a kuamah ciat, pawlpi sung zong buhkhuk cina mate, a tuamtuam om hi. I theih dandan mate, tuate zong mangngilh kiphawksak loin mate, mangngilh loin nasia taka nupite thungetna hi zong hong phawk toto lai un cih kiciang ka vai, banga laitin ding bang ding ka cih ding, ka cih nidanga kong tun Malaysia bang kong tun cila kong ngen ding teh zong Pasian in ama hoihnate tawh lai zong tin thei lo mate. Ka hi, a lawm lo san ma ding ci khong zong bangbang te le i thungetnate hi kei bang, aw, ei pilna ei siamna hi kei hi, thungetna pen vanglian hi. Tua pen hong mangngilhsak kei un. Na thungetna aw bang kei inn sung pan kuaman thei kei inteh hi lo hi, Pasian hong dawng hi ci pen a takah mu kei ciangah, khiam loin thunget tek ni ci pen Jesu min tawh hong kun nuam ing, lungdam ing. Le, ken thu zaksakna tawh hong zomto suak paih hi tong inah, tuni kong zaksak maw, a nih le thum om pia, om sisimin a masa penpen inah, tute kong zaksak ma inah, i biak Pasian na tuni dong cidamna hong pia in i pawlpi kalsuan zia zong, i kalsuanna zong Topa inah hong ompih inah, lungdam bawlkhate zong tun hong tungtosak bek tham lo inah, mai nipi mahmah ciang zong Topa Jesu hong suah lungdam pawlte zong a dawn thei ing. Inah hun hoih hun phate hong pia to ahih manin ah, a masa pen i biak Pasian tua lungdam thu ko hang cih hong pulak masa nuam ing. Tu ciang inah, a ban a ban ka phawk bangbang hong soi tong in, a lungdam huai mahmah kanah Topa Jesu hong suah lungdam pawi pen tukum inah, i lai-ah in cinah i chairman pan zong zasak na benah, Pa Mung, Pa Khup Mung le Nu Lunte maw, Nu Cing Khua Lunte nah ko mau, tukum Christmas lungdam pawi la hong hi tawng inah, hong ci ei manah masa pen ah lungdamna tawh, i khutte beng tek tawng le guai, i bang inah Topa Jesu hong suah lungdam pawi i lak theih, naktak pi inah lungdam hang. Amau deihna, amau lungulna bangbang Topa inah a za tampi inah thupha hong piaksak hen ci-in zong i lai pan ah ko hi hang ei. Tu ciang inah i kong tangko nop khat ah Christmas dawnna le kumthak dawnna ci-in tunung in zong kitangko khin ninah, ahi zong inah kuamah inah dawn kik nang a lo i hih manah, keimah inah kong sehsuk mai a, a lem le lem loh zong, a lem lohna khat a om le zong, a hun lapin zong, i group khawng ah zong kizasak le inah i ki bang khat le ahi zong inah Christmas dawnna pen i siapa, Sia Khai Pite inah nei leng, nitak nai 9 pan kipan inah hi leng, kum dang inah i zel mah bang dan inah nitak nai 9 pan inah zangto inah hi leng, zan 12 ciang ci inah ka na ngel a. Tuna chairman hong sapsak inah, Pa Pau Lian maw, Upa Pau Lian, aman chairman hong sapsak hen ci-in ah na ngel ing. In tu ciangin ah tu lungdam Christmas dawnna nitak pen i hun teng i man zawh ciangin ah zan an nekna cing hi a, in ah khauhsuai vaikhak in ah ka na sawl a, kum thak an, Christmas an ahi zong a ki an ding lamsang a vaikhak in ah tavuan ka seh, Nu Man Khan in ah zan in ka na seh in ah aman hong vaikhaksak ahih man ah ama tungah zong naktakpi in lungdam hang cih hong pulak nuam lai ing. Tu ciangin ah tu mah bangin ah kum thak in zong ka dot kawkawi le ka bang khat kawkawi le lempak lian a phi hong pi lian om lo ahih man ah hih lai pan ah keiman lametna le upna tawh hong tangko hi mai tong in ah, den mah in zong i kikhop kipat tu zong ka na dot samsam hi in ah, Pa Hang Khual le Esther Lunte kiangah, amau kiangah kum thak dawnna hi leh ci-in ka na ngel hi in, lem lohna khat a om leh zong a hun lapin ah zong kizaksak leh hi hen la, a lem toto in zong lamen to hi mai tawng in ah, tu pen kum thak dawnna nitak hun ngelna ah chairman hong sapsak in, hun hong uk in ah upa Pa Suan Ngin Pau amah na na seh ing in ah, tu mah ban kum thak dawnnate zong tua bang mah in ah i hunte kum thak i dawn zan 12 dong mah kizang to ing in ah, Christmas dawnna hong soi leh pak to ing in ti ka soi khak loh khat a om in ah, Christmas dawnna pen zan 12 ciang mah kum sim i neih hi in, tu zawh ciangin ah khangnote in ah hun amau a neih a ngelna a neih uh leh social hong bang hang zong in ah amau a banna a zat suak nop uh leh amau hun hisak tawntu masiah pen i neihsa, pawlpi i neihsa zel mah bangin ah nitak nai 9 pan zan 12 ciang pen pawlpi in len ing a, i hun ngelna teng, i hun kalsuan ziang pen pawlpi in len ing hi cih tua zong zasak kawm hi tong in, a nungsangah khangnote in ah social hong zong ngualnopna khat peuh a zat nop uh leh lah amau in ah a nungsiah pen hong len tawh cih tua hong pulak nuam lai ing in ah, tua teng zawh ciangin ah a kikal ah ka phawk laitak in hong soi tawnna mangngilh sei zel ka hih ciangin ah, tuni in ah eite tawh hong kikhawm thei lo, dam lohna hang tawh ahi zongin ah, i nukang mahmah zong amah hong kikhawm thei lo ahih man amah pan kipan Upa Pau Lian te pa ta teng ahi zong tu ciangin ah hong kikhawm lo midang a kuamah peuh maw, theih khak lian loh a hangin ah dam lohna hang tawh zong khuahun votna, khuahun vot luatna hang tawh zong kikhawm thei lo a kuamah peuh in ah den ciangin ah thungetna zong phawk ing hi hang ci-in ah hong pulak nuam ing. Tua zawh ciangin ah a nunung lamah i kong pulak nop khat ah nung Nipi ni zingsang in ah, inn cia hong, kei mai ah hong ding lian, Zam maw, Pluto Zam, mi a pa tawh, Pa Khup No tawh, phone tawh ka na kiho uh a zingsang in ah, aman zong mission vai mah tawm hong soi in, lungdam huai mahmah, tu tawh kisai in tawm hong zasak kik tong in, nung Nipi ni bangin ah hong kikhawm sei hi leng kong zaksak pah ing hi napi in, nasepna lam tawh kisai in ah buaina le nasep kin na hangin ah hong kikhawm thei lo suak ka hih man tuntuni hong zasak pan suak ing in, ka kihona vuah aman ah, Kanple a te pen, Kanple i mission pen, a ngam a khuahun a kumpi lam buaina hang tawh ahi zongin ah, tu ciangin ah, a kha lam tawh kam in ah soi leng, ngam mial mahmah lai in ah, a khua mite zong na i sep ciangin ah, a cia Pasian thu soipih zong haksa zaw deuh lai uh cih hong soi in, tu ciangin ah a khat zaw ahi, i Mingla U Yin maw, ahi nen ka soi khial hiam, i siapa bang tel khawngel tawh Khawlpi khua tawh maw, U Yin ah, tuna ah pen innkuan khat pen kitel cian un ah pawlpi in hong lut uh in mi li pha uh hi ci-in hong zasak in ah, Tua lungdamna thu maw, i mission vai tawh kisai in ah lungdam huai kong zaksak hi in ah. Tu ciang tu Ui in ah, Ui in khua tawh kisai in ah, Pa Khum No in ah hong zasak in ah, pawlpi pen ding to ing, mi a tam ahi loh hang in ah, amau kiang pen hun hoih zaw suak ahih man in ah, inn mun khat ka na kham in ah, tu pen teng 100 le teng 80 man hi in Kawl sum in ah, pawlpi lam pan huhna hong nong nei zo ung hiam, na kikum sin buang ci ahih man in ah, tu tawh kisai in den ciang in ah, ei kikhop tuak ciang upa teng ahi thei leh, tua huhna i pia zo ung hiam, i pia zo lo ung hiam cih, tua kikupna nei in ah, hawlpak leng cih nong pulak nuam ing. Tua zawh ciangin zong, nung nipi mah in ah hi in ah, Evan Hau Dal a kici khat in ah, ka phone number a koi pan ngah hiam ci in, aman hong bang khat in hong lai hong khak in ah, ken la thei lo kei cia koi panna sia ka cih suk vat leh Evan ci ei ciang cia koi panna ka cih leh, aman lai hong thuk kik in ah, kei pen tu laitak ka omna Yangon Thantapi na hi in ah, Kawlte lakah, Kawlte khuk sungah nasem hing, Pasian nasem a om hing. In, sponsor zong nei lo ka hih man in ah, haksa ung in. Bangbang leh pawlpi lam ah zong na na soisak lecin, nong huh zo ung hiam, huhna hong nong nei zo ung hiam ci in ah. Tu bang ahi tak, ahi ve maw, dam in ah, kei tuni kikhawm sei lo ung veng, mai lam ah ka kikhop sei khat hong ciang na na bang khat pulak ung kei a leh cih ciang kiho in. Tu bang hong ahi zong in ah, huhna hong kingen mun nih pan om ahih man tute, pawlpi in i huh zo ung hiam. Den ciang kikhop tuak ciang in ah, kikupna khat nei leng cih tua hong zawn nuam suak ing. Kei phawk khak teng tua teng hi tawi, lungdam ei. Lungdam mahmah hang. Tuni Pasian min phatna hong nei a, nulun ahi zongin ah, Pasian tungah teci panna lungdam kohna hong neite ahi zongin ah, mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah ban a pai hi ni in ah, sumpi donna lamah maw, pai hi ni ah, lamakaite zong ka hon la, tua khit ciang sumpi ap ding siapa maw, tua khit ciang sumpi dong ding Pa Thial le Pa Lian in hong donsak hen la, tua khit ciang a kizom in ah a huam thungetna tawh kizom tawh hen la, Pa Kham maw, a huam thungetna ding, tua ciang a kizom lailai in ah, ti ni in ah, la pawl khangnote tua teng a kizom in ah sam to, a banban in ah sam hi ni leh. Pasian in a tam thei vel le, na nek ding le na piak ding zong hong sik lailai ahi ve. Pia in mi nuamsa na hi lam kithei ni teh. Pia in, pia in, ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Pia in, pia in, na lungdam, na lungdam ding hi. Meigong nu sathau um sung, sathau sawlkhat zong om lo. A piak manin thupha luang a zah tampi. Gel sung tawntung sathau um, sathau tawh kilawi nawn lo. Nang zong pia in, Topa hoihna na mu ding hi. Pia in, pia in, ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Pia in, pia in, na lungdam, na lungdam ding hi. Topa dia khinkhia sumpite i am maina Topa kammal, Pasian kammal sim nang nei nuam ing. Malakhi a lian 3, a neu 10 pan 12na dong sim nuam ing. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong zet dih un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Lo panin a piang na ante uh kauphe ka nesak nawn kei dinga, na lenggui uh gahpha mahmah ding hi. Tua ciangin na gam uh ten nadingin a hoih mahmah leitang hong suak ding ahih manin minam dang khempeuh in note pen a nuamsa minam hong ci ding uh hi. I Topa kammal ahih maninah, i Topa kammal siksaninah, i Topa dia i khinkhia sumpite apna nei ni. Topa Pasian lungdam ung. Nangmah in na tate thupha hong pia in, na sepzawhna tha le ngalte hong guanin, na sep ding nong pia a na tungah lungdam ka hong ko uh hi. Topa sepna bawlna paninah Topa ka ngah uh. Topa aw, nangmah adinginah ka hong khenkhiat uh sumpite ahi zonginah, sawma khatte ahi zongin, anpal hitaleh Topa na tungah kong ap uh hi. Na kammal om bangin nangman tavuan hong laksak ta in. Topa Pasian aw, vantung kongkhakte hongin thupha tampi tak na piakna na tate tungah hong musak ngiat ta in. Topa Pasian, tuci taktaka nangma tungah hong khenkhia na tate tungah nangmah in a Topa a sumbawmte uh hong keppih inla, Topa a nasepna vuah kauphe bangin a khanin nasepna hitaleh a lungdamna uh guksak thei ahi zongin, neih le lam sum le paite bei nading lopi panin a beisak thei kauphe ahi khanin nasepnate panin nangman hong dalsak ta in. Topa, tua tungtawn a na kammal om bangin ah ten nading a hoih mahmah le mi nuamsate ka hihna uh nangman hong kilangsak inla, a lamdang a Topa Pasian, nangma kammal nangman hong huk ngiat a, tavuan na lakna na tate mimal kim tungah hong musak ngiat ta in. Pa aw, nangma khut sungah ngap ung, nangman hong zekpih inla, nangman a pung a khang le na gam adingin hong zatsak ta in. Topa, mailam ah zong hihte hangin ah Topa nasepna ahi taleh, Topa sepna bawlna ah, hihna hawhna ciahna nangman hong kepna le na maipha tawh Topa Pasian aw, khanna punnate hong piaksak inla, zakhanna, bonus ngahna a kipan naitha khannate na tate tungah hong piaksak ta in. Topa, ko ZCCD mawi pawlpi mimal kim i sepna company ten thupha ngah ta hen. Kote hangin ah Topa aw, nangman thupha na na piaksak inla, company ngiat zong khangin ah Topa Pasian aw, hih hangin ah Topa aw, nangma hoihna, nangma minthanna le nangma a nungta takpi na hihna hong kilangsak ta in. Jesu Khrist khat bek min suan na khut sungah apin thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Vekpi a ding sa na bawm la sa ni maw. Van le lei piangsak Pasian, ni le kha piangsak Pasian, ka nunna a hong bawl ka Pasian. Nitang le guahtui hong pia, tuk ciangin an hong lasak, na vangliatna kong phat hi ka Pasian. Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong lungdamsak hi, ka hin lai teng na min ka phat den ding. Tumging tawh nang kong phat ding, lamna tawh nang kong phat ding. Halleluiah, na minthang den ta hen. Tuni-in kei a dingin hun hoih hun nuam hong kipia Topa tung lungdamna ka ko ding hi. Lungdam ko biakpiakna in Topa ka pahtawi ding hi, ka hatna teng tawh a min ka phat ding. Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong lungdamsak hi, ka hin lai teng na min ka phat den ding. Tumging tawh nang kong phat ding, lamna tawh nang kong phat ding. Halleluiah, na min thang den ta hen. Khat veivei nek ding nei lo, khat veivei silh ding nei lo, ahi zong Topa hoihna ka phawk hi. Vana leng vasate le gamlak uh nawkpakte in ka nunna nisimin tha hong dim zel. Topa aw, ka lungdam hi, nisim nong lungdamsak hi, ka hin lai teng na min ka phat den ding. Tumging tawh nang kong phat ding, lamna tawh nang kong phat ding. Halleluiah, na min thang den ta hen. Halleluiah, thu ngen tawng. I vekpi mah ngen tu mah, bang hang hiam cih leh ka son nop ah, lungdamna thu vive hi ciang na, Pa Hang Khualte innkuan tung ahi zong, ciang na Nu Lunpite innkuan tung ahi zong, tuate, Pa Zam Ngol Lian i nute tung ahi zong, a zite tung ahi zong, thupha vive hi man na, i vekpi in mah na thu ngen tu na. Tua khit ciang na in ta Pa Ngo i hong ngen maw. I mission i thate, innkuan lite eima sungah hong lut ahi man na tua zong, lungdam i ko tu. Tua ciang na, i pawlpi sungah a nangim tampi om in ah, tuate zong bia in ah, nisim naisim hong theng na eima tawh na khut kilen khawm a na siam khawm thei tu. Tua kum khat kum khat law Topa na thupha hong pia na, Topa na, mimal khat sim hong kaikhop tek thei na tu. Ci sese i vekpi na thu ngen tawng na, kei na nging khia hong ngen ning. Halleluiah, Topa nungta tawntung kote nuntakna hong cingkiam Topa aw, nangmah thupha nong pia. Pa U Chin Aung Topa nangmah in thupha nong piakna tungtawn ah Topa kum khat le kum khat lak law. Pa U Chin Topa nangmah thu sungah Topa nuamsa siam in. Pa U Chin Aung Topa kong biang sim bangkua sim in Topa nangmah in. Pa U Chin Aung Topa nangmah husan theihna Topa nong kawm man. Pa U Chin Aung Topa mimal khat sim nuntakna Topa nangmah in thupha nong pia ngiat man lungdam thu kong ko hi. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam ung Topa nangmah in. Pa U Chin Aung Topa kum khat le kum khat lak law sungah Topa aw. Pa U Chin Aung Topa tukum in Topa a suak Topa aw, ka siapa nuntakna hi zong, ka sianu nuntakna hi zong Topa, Pa Hang Khual nuntakna hi zong. Pa U Chin Aung Topa December tha sung in Topa suak in. Pa U Chin Aung Topa nangmah in nangmah suahpuaite Topa a muak thei tawntung tu in Topa nangmah thupha hong piaksak in. Pa U Chin Aung Topa hin sau khan sau in. Pa U Chin Aung Topa nangmah in kum 100 dong in Topa nungta in. Nang hong bia thei pai thei tawntung ngiat tu in Topa nangmah in. Pa Hang Khual tung hi zong Topa, ka sianu ka siapa tungtawn ahi zong. Pa U Chin Aung Topa thupha hong pia tawntung ta in. Halleluiah, Topa aw nong piaksa Topa hun le nite tungtawn ah. Pa U Chin Aung Topa kote in Topa hih bangin nangmah hong bia thei tu hong pai thei tu Pa U Chin. Biakinn hong kawm Topa Mangkang pawlpite nuntakna zong Topa nangmah thupha hong piaksak in. Amate in Topa supzawkna hi ngawl in Topa nangmah in. Pa U Chin Aung Topa nangmah tu in Topa min. Pa U Chin Aung Topa kithangsak zaw Topa nangmah ngam le lei Topa hong zeisak zo ngiat. Mangkang pawlpite nuntakna Topa nangmah in. Siapa pa kipan Topa nangmah thupha hong pia tawntung ta in. Pa U Chin Aung Topa lungdam ung Topa aw nangmah thupha nong piaksa. Pa U Chin Aung Topa na pawlpite nuntakna ah. Pa U Chin Aung Topa aw ka siapate innkuan nuntakna hi zong. Pa U Chin Aung Topa papite nuntakna hi zong, nupite nuntakna hi zong, khangnote nuntakna hi zong, Sunday school siamate nuntakna hi zong Topa nangmah pawlpi sungah. Pa U Chin Aung Topa khut khat tawi khe khat khai bangin. Pa U Chin Aung Topa nangmah yet pabei pakopui panpui thupha nong piaksak ngiat tu man lungdam thu kong ko hi. Halleluiah, Topa lungdam ung, Topa Lai Siangtho patang ahi Topa na tapa Hang Kim hi Topa aw, hong palak bangmah in Topa laisin sang patang hi man kum khat le kum khat lak lo ama pilna cimnate suang tu hi ngawl in Topa nangmah zia nangmah tong bangin nangmah pilna cimna tuite Topa hong muansak in. Pa Pasian aw Topa ama hi Topa ngaihsutna bangin Topa tangtung in, ama nimna bang tangtung in Topa nangman na tapa Hang Kim tungah Topa thupha hong pia tawntung ta in. Pa Pasian aw Topa laisin sak patang a dang a tuamte thempo zong Topa aw, Pa Pasian aw Topa min le za ngah in Topa aw, Pa Pasian aw Topa pawlpi sung lungdamsak le Pa Pasian aw Topa nu le pa lungdamsak ngiat Topa nangmah in. Pa Pasian aw Topa aw laisin sak patang ta ngiat tungah Topa nangmah in thupha nong piaksak ngiat tawh man lungdam thu kong ko hi. Halleluiah, Topa lungdam ung. Topa pawlpi sungah Pa Pasian aw Topa a na ngim Topa aw, na tapa Pau Lian Cin kuan nuntakna zong, Pa Pasian aw Topa na tapa Pau Lian ahi zong Topa Sungsung ahi zong, Pa Pasian aw Topa Sangsang ahi zong Topa, Pa Pasian aw Topa Kapkhual ahi zong Topa amate nuntakna haksat buaina tem ngal in khuahun khuasikte Topa thuak zo kantan zo in Pa Pasian aw Topa aw huh bangin a ngo tawntung ngiat in kuan nuntakna ah na tapa Pau Lian Cin kuan nuntakna Topa nangmah thupha hong piaksak in. Pa Pasian aw Topa mai nipi ciangin Topa kote in Topa maitang kikum khawmin Topa lungdam thu kum khawm ngiat. Pa Pasian aw Topa na thu nungta Topa a son thei ngiat tu in Topa aw, na tapa Pau Lian Cin kuan nuntakna Topa nangmah thupha hong pia tawntung ta in. Pa Pasian aw Topa lungdam ung. Topa a na ngim Topa mimal khat sim nuntakna ah Pa Pasian aw Topa haksat buaina tem ngawl in Topa aw, Pa Pasian aw Topa hi kum thak a dawn tu hi zong, Pa Pasian aw Topa lungdam buat a la tu hi zong Topa, Pa Pasian aw Topa Nu Lunte innkuan ahi zong Topa, Pa Pasian aw Topa na tanu Esitate innkuan ahi zong Topa nangmah thupha hong piaksak in. Pa Pasian aw Topa aw nangman kum thak zan thak na tu hi zong ka siapate innkuan nuntakna mahmah zong Topa nangmah thupha hong piaksak in. Topa Nu Lunte innkuan, Pa Ngote innkuan nuntakna mahmah zong Topa nangmah thupha hong piaksak in. Topa amate in a piakkhiatnate thempo Topa thungthong valthong om ngawl in. Pa Pasian aw Topa nangmah a zia David pa Topa a sepna tung vuatna tungah haksat buaina tem ngawl in Topa nangmah a sepna tung vuatna tung thupha hong piaksak in. Sumnu sumpa painu paipha ngana hi in. Pa Pasian aw Topa amate innkuan taktak in Topa supzawkna hi ngawl in. Nangmah Kha Siangtho vangliatnate Topa a tawntung in. Pa Pasian Topa na a supna zan na thempo na dipkik in thupha tawh in Topa na tonpui ngiat tu man lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian Topa lungdam ung. Topa nangmah in Pa Pasian aw Topa mission a tha Topa aw, mission nuntakte nuntakna zong Topa nangmah thupha hong piaksak in. Pa Pasian aw Topa sepna vuatna tungtawn aw Topa haksat buaina tem ngawl a Topa nangmah Kha Siangtho vangliatna tawh in Topa aw, Kawl sungah Topa minam sungah Topa vanna cina thempo Pa Pasian aw Topa thupha hong pia tawntung ta in. Pa Pasian aw Topa na tapa Zampu nuntakna mahmah zong Topa thupha hong piaksak in. A zi a ta nuntakna hi zong, nu le pa nuntakna hi zong Topa nangmah in omna tek ah Topa thupha hong piaksak in Topa aw. Pa Pasian Topa innkuan nuam bangkua nuam in Topa nangmah in na kalsuansak ngiat tu man lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian Topa lungdam ung. Topa pawlpi sungah a lianbel pa kipan nobel dong Topa nangmah Kha Siangtho vangliatna sungah a nuamsa ngiat le Topa nangmah tawh in khut kilen khawmin na sem khawmin Topa aw, kidoidanna them ngawl in Topa nangmah Kha Siangtho vangliatna tawh in a tawntung in thupha nong piaksak ngiat tu man lungdam thu ko in ka Topa Jesu min tawh thupha pia in pawlpite nuntakna ap in thu ka ngen Topa Pasian. Amen. Thu hong ngetsakte tawh lungdam hangin tun khangnote la pawl hong sa nung maw. Mual tung lam a va gen un, a sang a niamna mun khempeuh. Mual tung lam a va gen un, To Jesu hong suahna. Tuucingte kiang zankim lai, vantung mite kilang, Gumpa hong suakna la sa hi, lungdamna hong tangko. Mual tung lamah va gen un. A sang a niamna mun khempeuh mual tung lamah va gen un. To Jesu hong suahna. Mipilte'n aksipi zui, Jesu a pia dingin, a neih manpha pen tawh hong zuan, Gumpa a pia dingin, mual tung lamah va gen un. A sang a niamna mun khempeuh mual tung lamah va gen un. To Jesu hong suahna. An nekna kuang sung, kiniamkhiat in hong suak, Pasian in leitung mimawhte hong gupkhiat nop man hi. Mual tung lamah va gen un. A sang a niamna mun khempeuh mual tung lamah va gen un. To Jesu hong suahna, To Jesu hong suahna. A za mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na sia thei mahmah ei, lasate zong bel na sia sa mahmah ing ei. Lungdam bawl gimnam tektek lai maw. Na thupi mahmah hi, mailam ah zong Topa'n thupha hong piaksak semsem hen la. Tua khit ciang hiah a huam thungetna hong neihsak ahi zongin, sumpi apna hong neihsak ahi zongin, a mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah siapa hun cang ding, amah le Kha Siangtho i muakna in khutte beng ziahziah in a sam hi pah ni leh. Hun a man dong siapa pia hi pah ni leh. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tazan a beng phot phot leh. Lungdam hang ei, Topa'n ei teng lakah zong a dam kang zong om thei maw ta. Tua khit ciangin ah a dam khin tak lo a biakinn hong pai ci zong om. In ah ahi zongin ah bangbang ahi zong, biakinn hong tung tawh, hong tung lote tawh i pawlpi tungah Topa hoih ngiat hi. Amen. A dam lote zong Topa'n hong na lawng damsak ngiat hen aw, hih lai panin a thupha pia ngiat hang ei. Amen. Bang hang hiam cih leh Topa'n pen eite pen thupha hong pia nuam lo Pasian hi. Pasian in thupha hong piak nop dan na na ci dih ve ua, na kiang vate kiang. Amen. Ei, halleluiah, halleluiah. Ei, Topa a hoih dan pen. Tun hiah lawmlian bang innkuanpihte kiproof hong tung ziahziah dih ta hi ve. Amen. Pa Tuangte a zong e, Khualte a zong hong tung ziahziah lai ding. Khual zong phawk a ngei mai namah nipi nih hi ta in ah, tut ning pai ding ka sak le nung nipi bel a dam lo hi in ah. Tua ciang hiah lawmzam a zong, Zampu a zong pen hong pai ding a kikhangkhang hi ta mai ve guai. Khan lo a theih lo hi ta. Tua khit ciang a, Esther bang in ah, Facebook pan a, a mailam ding neu khat a etsak keu leh, mai kum nau nei leuleu ding ci lai. A kikhang ziahziah dih ta hi ve, bangbang ahi zongin a Topa hoih ngiat. Amen. Tua hi ciang a, ei pen a kiam thei nawn dih lo, thupha ngah ngiatte hi hang ei. Thupha ngah ngiat nu, thupha ngah ngiat pa hi ci. Amen. Thupha ka cih ciangin ah sum bekbek in na ngaihsun kei vo. Sum bek a gen hi lo ka hi. Pasian thupha limlim pen innkuan sungah nopna zong thupha. Hong neu khat hong gen to pak leng, Mary in ah thupha ngah ing a kicih sausauna. Leitung ci le sa lam pan en leng, a deihhuai pha lo tampi tak, a uthuai lo, tuah dinga i ut lo tampi tuak hi. Aina, ahi zongin aman pen thupha ngah nu hing kici ngiat ahi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh ka hih ci ngaihsutsut ciang, tangval a tate mah in zong a nung a zui ngeungeu ahi ve. A kikhawm uh. Innkuan nuam thupha zong a ngai hi Mary na pen. Bangci thei ia, mahte sung khawng i et ciang, Topa Jesu na nu le na sanggamte na a pu a hong ngak ci a kisap pen a sanggamte tangval khin siset ahi ve. Aina, ina, ei hi lai a bel, ai huate pen thupha i ngah dan tua lamah i tate, i tanute tangval ta le ei tawh om khawmin kikhawl khawm e. Kikhawl khawm thei. Innkuan nuam thupha zong ngah tei ve. Aina, ina Topan thupha hong pia ina a tate pen thupha lianpi. Cih theihna zong hi ei, nopsakna zong hi ei. Tua ciang mailamah cidamna zong, innkuan sung cidamna zong, mimal ngiat dapna zong Topan hong pia nuam Pasian hi. Amen. In tun Christmas ina den, upa pan i dawn dan tingteng hong gen ina, hong zasak kei ina, lungdam peuhmah. Bang hang hiam hih Covid hang tawh i tam zan ni zong neu khat gen kha ing ina. Hih lungdam bawl ding pen, tua kawmkal ina, neu khat thip khat hong gen pak ning ina, i den zong na gen ning ina, upa pan hong dot lai ina. Inn nuai pen kiman nai lo. Tua kisilna buk le cimnai nina, dailen buk a kibawl thak hi ina, a pam khawng a sing khawng om ziazaw lai e. Ei ciang ina, i zan hak ciang, ei a tek en kem ding. Amen. Ei a tek en kem ding. Bang hiam cih leh lauhuai pian ahi ciam aw. A nuai ah naupangte na tuah suk ding. Tua khat thip hong gen pak ning ei. Ina, nidang tawh kibang lo. Nidang maw Christmas khawng a lai sai. Na lawp uh tam, kei lawp ngei peuhmah kai ve. Siap, i chairman pan thei in cin ah, Khandi a, Sia Paute, a Pa Paute na hong sap lai bang un, hong sap kep Sia Mang Za Ling a sap uh ina, kei zong hong tonpih ina, a va pai hi ing ina. Tua ka muh khak bang pen, ei thu umte sang thu um lote lawp zaw mawk uh e hua lai ah. Nitak, zenzen aw, Christmas ni a, a nikte na puan silh ding uh pen, kum kipat a lei khin. Hi zen ai ve koih siset pate. Amau pen gaipawng sung a kigawm hi na, Christmas ding ciang a, bawng tawh vok tawh cidan a go ina, Nancy Pun khua khempeuh phei uh e maw. Phungzite zong tua le va pai ai ve. Tua dan a hi na lungdamna thu gen un tua pen a ngeina a neih khat uh hin tua tung tua khat vei ka va pai ka muh kha. Kilawp e. Guai ei i lawpna le tu tung. Amen. Tamzak kei sing i lawp hia. Amen. Kum khat a vei khat i ngak. Lawp ding hiang. Tua i ngak sang eite tang dinga i Topa Jesu hong sih dinga hong paikhiat ngiat pen lawp ngiat ding hi ve. Amen. Tua ciang i Christmas pen no zong nei thei khin nu cina. 25 ni lian ci zong kici thei lo ci leuleu hi ve. Aina, Lai Siangtho siamten tua hun lian hi kici thei lo hi ci. A yang bel khuadam mek dan ahi ve. Tua ciangah a tawntunga ei pen hih sung teng khempeuh pen i Christmas ding thupi ahi ve. Amen. Amen. Tua khit ciangin ah Khrist cih ciangin ah bang ai ta? Khazih ai na, ai kei leh Messiah, anointed one ai na. Christ, Messiah. Tua ciang Mass cih ciangin ah kigawmkhopna, ai kei leh kipawlkhop, kihualkhopna, kizopna hi na. Christmas limlim pen Khazih tawh kizopna hi photphot ai ve pen. Amen. Tua hi ciangah a tawntungah ei pen Khazih tawh kizomte ahih manin a tawntung lungdam bawl a bawl den theite hi ve lam khat pan. Amen. Tua ahih manin ah Topan eite thupha hong piak tuam vilvel khat om a, Khazih tawh i kizopna hangin bang thu bang thu ahi taleh a lungdam bawl thei dinga Topan eite hong na gelsa hi ei. Halleluiah. Tua Topa khutbetna Topa tawikhawm ziazia dih ni. In a nihna kihanthawn nuam hang. Lam khat pan ei pawl pen mi kitam nai lo. Ai na, hih nuam peuh leng pen, la nuam peuh leng kila zo thei. Tua ciangah hih Christmas season hih mikangte bangin ah ei lamah bel i lawpna pen tua puanthak cihte pawl le phuitong hong pak in ah sa kibengin sa ne kha cih tawh hi na. Hih lamah mikangte na bangci zat leuleu hiam cih leh en zong thei ni na, biakinn ah bang ei dana ne khawm khol lo ahi ve. Christmas ni zingsanga a hon ding uh a letsong kipiakte uh pen tua Christmas tree nuai-ah koih uh in ah, zingsang ciangah a innkuan vua en in ah hong khawm uh in ah, tua munah letsong ngah lote nuak zo ci mawk ahi ve. Thupisak lua, itna kilahna i ciang. Tua ciangah hih Christmas hunah pen khat le khat tungah pen letsong khawng a na kileisak sawm nai lo na om khak uh leh na kileisak leu cin innkuanah. Amen. Nute khawng pate khawng ci dan e, a tam man tam man lo hi lo. Tua pen bawl ding inah na ki-itna uh kilak ding na hi ve ua. I hamphat dan. Tua "Thank you, Lord, for your blessings on me" ci a phuakpa. Tua panah bang na na gen ngei hiam cih leh, a zawng mahmah khat ahi ve. A pate a beel khat hinah, a pate inn nungah deu buk khatah om hinah, guahzu le pen tua basket cinah i phelkhai, tui koihna tawh guahkelhte pen a dawh. Music ging bang ci ven. Tek, tek, tek ci kia. Tua ciang ni, khua pha le pen zan a lup uh ciangah i khatang bang a mu ci ahi ve. A omna uh. Tua pan la hong phuak in, "Lungdam ing Topa nong piak thupha hangin," ci a phuah lai bang. Zawng lua uh ahih ciangah a neu a kipan hih mikangte maw, kum khat sung tawntung a nu le pan letsong a leisak ding pen Christmas ciangah a ngah ding ci mawk ahi ve, a ngak uh. Tua pen bang hiam cih leh dollar pek 3 man fire truck ci-in amau hun lai-a tua Walmart a khawng a kizuak tua plastic mawtaw, mi tat mawtaw limte a ngah ding pen kum khat sung ka ngak uh ci zen ahi ve. Tua ciang zawng lo mahmah uh ahih ciangah, en bel thei lo peuhmah hang, tua thu bang kan leh kei zong a ciam kha lak a pai e. Ka lawmte khat bang, ka neupih lawmte khat, sawngkauh a paw lai, deih lo mahmah ahih ciang amah pen a khepi a i ci kawi phei khat hinah, a nu kiangah, "Nu, sawngkauh bulh leng ka khepi kawi lo," ci zen. A kibulh zo lo ven, sen ce khedap, a nak to lua hi cih leng bang fitsa, ahi lelet. Tawmna vang zezen inah bang ci, khetul lam bang vang masa hi ven maw. Pai leng pen thek, thek, thek sa ging dekdek ahi ve. En bel zang lua, hih lai-a mikang a piang paten zong ka pai ciangin a ka nungah mi in hong delh a bang ci ven. Tua ciang a zawng khat inah Topa tungah nong hehpihna thupha hangin a lungdam ing na ci veve thei lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka innah, ka sabuai tungah nek ding a nong pia cina. Kei hiah vang ta leh ka tungah roof, inn dalna hong pia hi mawk cina, Topa lungdam ing cina lungdam na ko thei. Amen. Tua ahih maninah i nuntakna sung khatvei en kik lehang maw, i lungdam koh ding tam peuhmah hi. Topa tungah i lungdam piak ding tam. Hih kum tam nai het lo khat a i sep nop mahmah hang i sep theih lohte hih lai munah i sem thei ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam bawlah Topa tungah lungdam koh ding mangngilh lo ding. Amen. A ngeina bangin tuat lo ding. Tua dingah kihanthawn nuam hi hang ei. Kum thak zong a la nuamte na ka la de aw, ka la kei de aw ci-a ki-emem lo ding ei pawl pen. Lungdam bawl kum thak pen, ei Zo, Kawlgam lamah i om lai dan mah, tu kum ko la ding ci-a kum kipat a kipan mah a kituhkhol dinga Topan thupha hong pia ta hen. A lungdam thei, lungdam koh biakpiakna hong paipih min kei hong pahtawi ci ven Topan. Amen. Ka cih ciangin hih zah a kong gen hang a nei khempeuh in pia thei lo hi ei lamdang. Ka sinkhak pian, ka sinkhak kiukiu om ta in ah, a nei peuhpeuh in pia thei khin lo. Topan a pia dinga a sehte bekin pia thei. Lamdang mahmah. Tua ahih manin ah Topan a pia dinga hong seh lakah Topan hong pasak ngiat ta hen. Tua pen khang kizom thupha Topa tungah i lungdam kohna luina hi. Tua hi leh tuni pen i thulu dingin ah khang kizom thupha ci nuam ing in ah, Luka a lian 1 a neu 48 panin ah 50 a ki en thei dia. Hang nong hisak thei dia. Hong gen man keng in ah, hih dan in ah, nunga zong senpi peuhmah i cia cih tawh hi in ah. A kingah hun hun ciangin ah hi hen la, keiman hong sim ning in ah. Bang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh a neu mahmah a nasemnu keimah a hong phawk hi. Tua kipanin a khang a khang in mi khempeuh in thupha ngahnu hong ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh vanglian Pasian in kei adingin na lianpi hong sepsak hi. Ama min siangtho, amah a zahtak mite tungah a khang a khangin hehpihna a lak hi. Halleluiah. Amah a zahtakte tungah a khang a khangin hehpihna a lak hi ci. Amen. Tua ahih manin ah tuni pen khang kizom thupha cih khat tawh Topa, tua bulphuh in ah neu khat hih Mary nuntakna lungngai khawm dingin hong teel hi. A neu pen hi. Keimah a neu pen hi napi in ah Topa in thupha hong pia ci mawk ahi ve. Amen. Amen. I neu mahmah laitak nangawn in ah hong nusia lo i Pasian ahi. Bang hangah Pasian in hih thupha hong pia nuam lua hiam cih leh, amah mah hong kisik tawm in ah hih Christmas hun ah Pasian in hong itna i tel theih ding penpen ahih leh piakkhiatna ahi na, nih a neih hi lo ahi ve. 10 a neih hi lo, thum a neih pan hi lo, khat a neih, a tapa khat lian mah hong piakhia a itna hong lak Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Christmas spirit ci-in ah hih Mikangte in ah Christmas kha, ahih kei leh Christmas gim ahihna tawh kizui in ah amau pen piakkhiatna, khat le khat itna kilah hun uh hi gege hi. A ngah kha lo den a i gen dan ah, a letsong ngah kha lo te bang a nuak zo ahi ve. Bang hang hiam cih leh a piakkhiatna ading ciangah amau na na la. Tua dan na na kilak uh, a ngeina khat a na zang uh ci ni maw. Tua ahih manin ah ei a hih leh bel ne ding, ne ding, zial ding ci in ah. Ok. Tua bangin ah Topa in hong piakkhiatna, hong piakkhiat lua kisa, hih hong piakkhiat i Topa Jesu Messiah. Amen. Tua Topa Jesu pen bangzah ta Pasian in ah kamsangte tung pan hong a genkholh ngekngek, hong piaknop luatna a gen ngekngek pen hong tangtungsak hiam cih neu khat kikum khawm nuam hi ve. Amen. Tampi tak om kha in cin Topa Jesu thu ahi zongin ah hih Messiah hong pian dan ding kamsangte in ah a na genkholh ngekngekna neu khat genkhawm nuam phot hang. Jesu suah ding a genkholh sagih maw, nam sagih, sagih sang tamzaw. Topa Jesu thu lian pen Lai Siangtho sungah a kigen ciangin ah, a kigenkholh prophet kamsanna 300 val om ci e. A tangtung Topa Jesu tungah maw. In bangzah ta i Topa Jesu muan Messiah ahihna, ahih leh tanpa ahihna muanhuai hiam ci a, lahkhiatna nam sagih a tomcing in ah en pak ni in ah. Khatna, Topa Jesu a suah ma kum 1800, 18th century maw, kum 1800 lai in ah Abraham tungah kigenkholh a, tua pen bang hiam cih leh Piancil a lian 12 a neu 3b-na ah, Piancil a lian 12 a neu 3b-na bang ci hiam cih leh, na suan le na khakte in, bang ci ta, nang thupha, ok, thum nang ngoi khem. B-na bang ci, nang thupha ngah bangin thupha a ngah nadingun leitung midang khempeuh in hong ngen ding hi a ci hi ci. Bang hang hiam cih leh hih pen a suan le khakte, a tunglamah en leng Topa Pasian in ah Abraham hong sap ciangah pen ama i thupha ding tawh a genkholh ahi ve. Ahi na, na suan le na khak ci tektek ahi ve. Tua ahih manin ah, hih nang i suan le khak a ci a, a na kamciam pen koi ah hong tangtung mawk hiam cih leh Mate a lian 1 a neu 1-na ciangin ah bang hong ci ai ta? Topa Jesu khang in ah hih bang ahi hi. Ahi na, Topa Jesu khang in hih bang hi ci-in ah hong gen in ah, Abraham suan David, David suan Jesu Khrist khang ciaptehna in hih bang hi ci mawk ahi ve. Amen. Abraham tungah a Topa Jesu suah ma kum 1800 lai a Pasian in ah na suan na khak ci a a na gen ahi a kamciam pen Topa Jesu tungah hong tangtung mawk ahi ve. Amen. Kamsanna khatna, Pasian ngiat in a pulakna. Tua bangin ah ama thupha ngah bangin a ci-in ah a na gen pen Topa Jesu tungah hong tangtung hi ci a khatna gen nuam hang. Nihna, Jesu ahi Messiah pen David innkuan pan hong piang ding a, David tokhom ah hong tu ding cih pen Jeremiah a lian 23 a neu 5 pan 6-na gen ahi ve. Jeremiah a lian 23 a neu 5 pan 6-na. Hih kamsanna pen i simkhawm dih, khat, nih, thum. En un, Topa in kong ci-in ah, keimah in David suan lak panin kumpi dingin a diktat mi khat ka khangkhiatsak ni hong tung ding hi. Ama gam uk siam mahmah ding a, gam sungah thuman thutang tawh thu hong khen ding hi. Tua ciang ama hun hong tun ciangin Judah mite kihonkhia ding a, Israel mite lungmuang takin a teng ding uh hi. Amah a kilawh nadingin ama a min Topa eite diktanna ci-in a kiphuak ding hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ding hi. Tuni-in ah mawhpipi mah, ai na, mawhpipi mah dik hi ci-a thu hong khenna pen kua hang ahi ta? Topa Jesu hang ahi. Halleluiah. A ci le sa ei mahmah, ei mahmah i aw, i sunglam Jacob hi ve aw. Ahi hangin a pan hong lawng ciang Esau mul hong pua ve. Ai na. Amen. Amen. Jesu hangin ah eite pen a diktangte hi ve. I mihing hihna ngiat ahih leh khat veivei, guai aw, hong na telsiam un la, i heh vavat hun zong om lua e. Ai na, kidik zo kei, ei lian hong ki-et ahi, ahih leh, ahi zongin Jesu Pilate in hong ki-et ciangin eite midikin hong tangsak hi Topa in. Halleluiah. Halleluiah. I diktanna Topa Jesu khatvei khutbetna Topa tawi khawm ziahziah ding hi hang. Tua bangin ah hih kamsanna kum 100 khit, kum 600 khit ciang hi. Kum 600 kim khit ciangin ah, Topa Jesu tungah hong tangtung a, tua pen Gabriel in ah Mary kiangah hong gen kikin, Luka a lian 1 a neu 31 pan 33na ah, tua tang lakkhiat ni in ah tua pen bang ci hiam cih leh, hih lai mun santakah Gabriel in ah Mary kiang hong va huh, a va hawh ciangin ah, nangmah Pasian maipha ngahnu aw. Amen. Amen. Pasian maipha ngahnu ci-in ah hong hopih a, tua bangin ah hong gen ciangin ah nang pen gai-in tapa nei ni teh. Ai na, kihoto ngekngek uh ahi ve. Kihoto ngekngek in ah tua panin ah bang hong piang hiam cih leh, Mary in kei pasal tawh lumkhawm nai lo ding, bangci pian ding hiam hih thu. Gabriel in bang ci, nang gai-in tapa khat na nei ding a, a min dingin Jesu na phuak ding hi. Tua khit ciang amah milian hi ding a, a lianpen Pasian tapa kici ding hi. Topa Pasian in ama pu David mah bangin kumpi-in bawl ding a, Jacob suan le khakte kumpi hi paisuak ding a, ama ukna bei hun cih om ngei lo ding hi. Halleluiah. Khutbeng ziahziah ding hi a. Messiah Jesu gumpa, Topa a kitankhepa ding a kamsanna Jeremiah tungah Topa Jesu suah ma kum 600 lai-a kigen pen Mary tungah khatvei Gabriel in a confirm kik in ah, David zung pan hi ding hi ci kamsanna nam nih a tangtunna kilang hi. Aina, aina le, Late 89, tang 3 pan tang 4 neu khat i en lai pak dia. Jesu pen a kigensa mah bang a pianna. Late 89, tang 3 pan tang 4. Amen. I Topa i hih kamsanna a muanhuai zia gengen phot hi a ngei. Nangmah in ka teelpa tawh thuciamna ka bawl zo a, ka nasem David tungah thu ka ciam zo hi. Na suan na khakte kumpi in ka kipsak ding a, na kumpi gam khang tawntungin ka kipsak ding hi, na ci khin hi, ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua banga Topa Jesu pen David suan pana piang ding ci-a kamsanna pen Luka a lian 1 a neu 33 ah hong tangtung ahi ve, hong gen kik ahi ve. Aina, a kitelna, tua thumna kamsanna kipna i lai ni ei. Nungak siangtho, ahih kei leh nungak sit. Maw, nungak sit sung panin ah Messiah hong piang ding hi ci-in ah Isaiah a lian 7 a neu 14na na gen kik ahi ve. Isaiah a lian 7 a neu 14na. Nungak siangtho ci-in ah a na gen kikna. Tua ahih ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nungak khat gai-in tapa nei ding. Ama min Emmanuel kici ding. Isaiah in ah bang munah na na gen hiam cih leh, hih kamsang hunah ama i Israel-te mangbangin genthei-in lamet bei-in a om laitak hun uh a na gen hi ei hih pen. Ei zong i nuntakna sungah mawhna hangah i lungvai-in, gimin, tawlin hong honkhia zo ding om loh laitakin i Topa mah in Topa Jesu hong paisak ding hong gen khin zo ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek tham lo, amah pen hong pai inah, hong hawh inah, ciah cih dan hi lo inah bangci, Emmanuel, ei tawh hong omkhawm dingin ah hong pai Topa Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Mate a lian 1 a neu 18 pan i et ciangin ah, Mate a lian 1 a neu 18 pan i et ciang, Mary, i theihtheih hi. Bang hong ci hiam cih leh, Jesu hong suahzia hih bang hi ci-in ah hong pankhia in ah, Mary pen Joseph tawh a kiteng, sim nawn kei ni in ah, na na en ziau un la, Joseph tawh a kiteng dia zuthawl kipiasa hi napi in ah, Mary pen Joseph tawh omkhawm lopi a hong gai mawk ciang, lawmpan pen, ei, piang kei, ci-in ah nusia sim dingah a om laitakin, zan a mangah vantungmi in a na hopihna kammal hi. A neu 20 panin ah i sim pak dia. A neu 20 pan. Ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngamlah kei in. A banah, tenpih ngamlah kei in. Tua khit ciang amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Tua khit ciang Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu a tun theih nadingin hih thute a piang ahi hi. Tua genna ah, a banah, nungak khat gai-in tapa nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat in ah zanvak ziahziah in ah, tua leh Lai Siangtho zanvak cia Lai Siangtho kisim hi ven maw? Tua leh maih lai in ah, en un, naungek khat gai-in tapa nei ding a, ci a awng khat a nei ve. Nuihna ka gen a, vin a nui ve ua koi. En un, naungek khat gai-in tapa nei ding ci. Naungek hi kei, nungak hi. Amen. Nungak zong nungak maimai kei, nungak siangtho hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih kamsanna pen hong tangtung leuleu hi ei. Tua Kha Siangtho in ah amah gaisak ding, Mary gaisak ding in ah Pasian ta Jesu Khazih hong suak ci-in ah kamsangpa a genna hi. In ah pai samsam nuam ahih manin lina gen suak ni maw? Bang na na kici lai hiam cih leh Messiah pen Bethlehem ah hong suak ding kici ahi ve. Tua pen Micah a lian 5 a neu 2-na ah om in ci-in ah BC 740 pawl a Micah in a na genkholhna hi in ah kamsang dang khat mah hi leuleu maw taw. Tua in bang na ci hiam cih leh, aw Ephrathah khua aw, Bethlehem aw, nang pen khuaneu khuagina lo na hi kei hi, nang sung panin ukpa piang ding hi ci ahi ve. Amen. Tua hi ciangah ei pen gina lo hi peuhmah lo hi hang ei, Pasian muhna. ZCC Dimawi pawlpite aw, nang pen khuaneu khuagina lo hi kei teh. Amen. Amen. Nang sung panin milian tampi Topan hong suaksak ta hen. Eite sung panin a Topan mi ci thei tampi hong suaksak ta hen. Pasian in thupha hong pia nuam ahih manin Topa Jesu tawh aman pen a tih a mat piuhna in hong zang suksuk ahi ve, tetti hong lak ahi ve. Amen. Ahi thei Pasian ahi. A sem thei Topa hi. Bangci hiam cih leh Bethlehem ah, Bethlehem, Bethlehem, Bethlehem kineu ngaihsut kha dan ahi ve. Ahi zongin ah Gumpa ahi Jesu hong suah ciang bang ci ta? A minthang pen hong suak mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Gumpa Jesu suahna hang hi. Tua pen hong pai toto in ah Luka a lian 2 a neu 1-na pan 7-na, Johan a lian 7 a neu 42-na te i et ciangin ah bang thu hong om mawk hiam cih leh hih Bethlehem ah Topa Jesu suah nading a na kigenna hong tangtung in ah, a tomin gen leng, Luka a lian 2 a neu 1 panin ah i et toh ciangin ah mi kisim hun ding. Mate, Caesar kumpipa in ah, Augustus in ah mi sim ding a cih ciangin ah Mary le Joseph hong pai uh a, Bethlehem ah hong tun uh ciang nau hong nei uh ci ni, bawngkuang sungah i Topa Jesu hong suak. Tua ahih manin ah kamsangte thugen pen hih lai mun santak ah hong tangtung leuleu ahi ve. Amen. A ngana, Messiah pen Egypt panin ah a kisamkhia ding ci leuleu. Tua pen koi ah hong tangtung hiam cih hih Hosea in ah, Hosea lian 11 a neu 1na, ka tapa Egypt panin ah ka sapkhiat ci. Tua pen kamsanna pen, tua Augustus in ah thah ding a hong zon ciangin ah Joseph le Mary pen Topa Jesu tawh Egypt ah va pai uh a, tua panin ah hong paikhiat uh thu a na genna. Koi lai hong kitong hiam cih leh, Mate lian 2 a neu 1 pan 15 sungah, Topa Jesu thu, tua Egypt pan hong paikhiat kik a Nazareth khua a tenna thu kimu thei hi. Amen. Tua ahih manin ah a ngana tangtunna ci to ni in ah, a gukna ah tua Messiah pen Nazir mi kici ding hi ci, Nazareth mi. Tua pen hih thu ah neu khat lamdang ka sak mahmah leh a lamdang thu khat. Nazareth khuami Jesu min tawh ci ziahziah veng maw? Hih lian pen Lai Siangtho lui sungah Nazareth khua ah Jesu, Nazareth mi kici ding cihna om lo. Specific lian a. Dena i gen, Hosea lian 11 a neu 1na, Egypt pan ka sapkhiat ka tapa cih dan. En un, nungak khat gai ding a cihte pawl hih lai mun santak ah om lo. Ahi hang a Mate in ah pen bang na na ci se hiam cih leh a lian 2 a neu 23 nong lak thei de sa, ahi hang. Mate a lian 2 a neu 23na. Lai Siangtho lui ah zong tua Topa Jesu pen Nazareth ah om ding kici lo. A gelhna lian om lo ahi ve, na na zong kik leu cin. Ahi hang a Nazareth khua ah a teng uh hi. Kamsangte in amah pen Nazareth khua mi kici ding hi ci-in a genkholhna a tun nadingin hih bangin a piang ahi hi ci. Hi se ve. Lungdamna bu sungah zong pen Mate bekin hih thu na na gen se. Tua in ah neu khat a deeper study ci ding hi a, neu khat a thuk zaw a hong ngaihsutsak pen bang hiam cih leh, Topa Jesu pen hong suah ding pen midangte in zong na na kamsang ngeingai dan ahi ve. Lai Siangtho siamte in bang ci hiam cih leh, a suah ding hun kuan a nai ciang bangah pen nungak tampi tak kiging khol uh hi ci se ve, Topa Jesu suahna ut ding a. Amau le amau Khazih in a gai, Kha Siangtho in a gaisak ding dan a kiging ci. Ahi zongin a Mary tungah piang. Amen. Amen. Tua pen kamsangte in a genkholhna a tangtun nading ahi hi ci-in Mate lian in ah hong na gen kiau in ahi pen Nazareth khua ah a ten nading uh pen hih lai mun santak ah kigen hi. A sagihna ah, naupangte tampi tak supna piang ding, ahih kei leh naupang tampi tak sihna piang ding ci-in ah a na genkhol ahi. Jeremiah a lian 31na a neu 15na bang ci hiam cih leh, Rachel pen a tate khuaina hang kap ngekngek ding ci. Jeremiah a lian 31 a neu 15. Topa in kong ci-in ah Ramah khua ah aw khat kiza a, tauna le kah ngutngutna awging ahi hi. Rachel a tate adingin a kap hi. A tate om nawn lo ahih manin kinem zo lo hi. Kahna, dahna, thumna, kah ngutngutna om ding cih pen Jeremiah in na na genkhol ahi ve. Tua koi ah hong tangtung ahi ta? Mate a lian 2 a neu 16 pan 18 mah hi. Kumpipa in ah ama zaluah ding, ama zalaih ding ci-in ah ummawh muangmawh ahih manin ah naupang kum 2 nuaisiah, ahi na a hun le mipil thumte aksi muh hun le a tua hun a ngaihsut khop ciangah hih peuhmah bel kum 2 pan a nuaisiah a vekun vat mai leng, tua hi leh kei hong zalaih ding, kei hong tuhkhia zo ding om ken ci cih lungsim tawh naupang tampi tak a thahna Jeremiah in a na genkholhna pen hong tangtung ahi ve. Amen. Amen. Hih teng ci ni in ah, tua teng kong genna pen bang hang hiam cih leh, i Topa Jesu Messiah, nang le kei gumkhia dingah hong pai Topa in bangzahta thupha hong pia nuam a, bangzahta a kammal hum tinten hiam cih hong lak nuam ka hi ve. Amen. Hihte pen Upna hi nawn lo in evidence lian a om ahi, a thauhtha tawh a om siset ahi na. Tua ahih manin ah i uppa muanhuai hi ei guai. Amen. Pawlkhatte Lai Siangtho lui ah tua ci, Lai Siangtho thak ah singlamteh mah hi lo. Lai Siangtho Pasian kammal a vek a kibang tuni dong nungta. Amen. Pawlkhatte in den a kong din to a Lai Siangtho ka simna pen pawlkhatte in sawma khat khong, Lai Siangtho lui thu hi peuh ci mawkmawk hi lo. Kipai thei lo Pasian kammal pen. Amen. Lei le van a mangthang zongin ka kammal sutvom cia zong mangthang lo de ci Topa hi ven. Tua ahih manin ama kammal tungah i din kul ahi ve. Amen. Amen. Bang hanga hih zahta thupisak i hiam cih leh hih evidence ahih kei leh kamsanna a tangtunna bang hang thupisak i hiam cih leh, mi khat i kamsanna a tangtun zawh nading gentehna ah, mipil khat ci ni ei, mi Peter W. Stone a kici khat in ah bang na, Stoner in ah bang na ci se hiam cih leh hih pan pen, amah pen hih ganan lam le astronaut maw, tua lamah professor khat hi in ah kamsan kholhna nam giat a tangtun theih nading pen mi khat tungah tua pen bang zahta chance haksa hiam cih leh kep khat. Kep khat i cih ciang nambat khat a nungah bem 17 kigual, khat, sawm, za, tul, then, sang, awn, mak cia i sim suksuk kep khat. Kawl, hih US ten sim le bang trillion hi lo, quintillion khawng ahi tam maw? Tua chance tawh kibang hi ci mawk ahi ve. Gentehna khat tungah, Lai Siangtho in a thugen a kamsan pen giat siset a kibat nang pen a haksat dan. Chance a haksat dan. Tua ciang a kitel zaw deuh a man bang tawh na genteh hiam cih leh silver coins ci in ah, tua i piatang maw? I silver coins te pen khat pen tiksa a san tawh ciamteh kiau dingin historian pen professor pan ah a san tawh ciamteh kiau dingin ah tua teng pen Texas State i tungah pi nih a sanga tua teng pha ding ci state bup ah. Tua pi nih a sanga coin, silver coins teng pen phah zihziah dingin ah tua Texas State bup tungah tua pan a tua neu khat den a sutsan ahi coins i mun khat a koih dingin ah hi zen ahi ve. Mun khat a koih dingin tua tok dingin mi khat a mit hensak ding hi lailai. Blindfold. A mit hensak, ahih kei humsak dingin tua pa pen in ah pai dingin tua den a hih Texas State tunga pi nih a sang coin, silver coin kikoih khempeuh laka den a sut vomsan pen hih dan a khatvei la dingin ah a mat khak ahi thei dia. Baih vet lo dei ve mate. Tua mah tawh kibang hi ci, mi khat i nuntakna prophecy hih Lai Siangtho i kamsan kholhna giat a tangtun zawh nading. Ahi bial bawl lo hi a guai. Pango pau hong kawm le a soisiam lo kai ta zong. A soisiam lo mang suak ningin. Tua sa, hih sa silver coin sa a tam mahmah. Va pai a, va top a. Tua pen en a top hi lo lai, mit kihumsak a top a. I tuah ding tawh kibang hi ci zen ahi ve. Lai Siangtho genkholh mi khat tungah nam giat a tangtun nading pen. A hiang Bible timelines tenah bang na na ci uh hiam cih leh Topa Jesu thu Lai Siangtho in prophecy ahi 300 val tangtung hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Hih zah a a kip Topa nei hi hang ei. Amen. Amen. Tua ahih maninah nang le kei pen Topa in hih zahta hong itna a hong lah nadinginah i thupha nak lianbel ahi Tapa Jesu Khazih Topa Pasian hong pia khin zo ta. I Topa pen muanhuai hi ei. Uphuai hi ei. Halleluiah. Tua i Pasian inah pen Mary tungah, Mary sungah hong suah cianga Mary in hih thusim na na tel lo mahmah ahih cianginah kei pen tua kipan a khang a khangin thupha ngah hong ci ding hi. Amen. Amen. Tuninah nang Topan thupha hong pia nuam hi, bang hang ci ka hiam cih leh Luka a lian 11, a neu 27 le 28na i en pak lai diam. Luka a lian 11, a neu 27 le 28na. Hih lai Topa Jesu in thu hong gen ciangah khat in thupi sa lua. Nuai, Jesu in thu a gen ngekngek pen thupi na na sa lua mahmah ahih ciangah bang na ci hiam cih leh hong paukhia khol. Nang hong pai numei, a nawi na tep numei, mi hampha mahmah ahi hi, ci lian mawk ahi ve. Ahi na, kua a gen nuam ahi ta? Mary. Ahi na, tua khi, ahi zongin a ci Topa Jesu in bang ci, ahi zongin Jesu in Pasian thu za-in a zuite hampha zaw lai hi, ci-in a dawng hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Topa Jesu nei Mary in ah a khang a khangin kei thupha ngahnu hong kici ding hi, a cih leh hih lai hampha ci-in ah, Lai Siangtho Manglaite ah blessed mah na ci ahi ve. Thupha ngah mah na na ci teitei hi. Tuni-in Mary in ah Gabriel in a gen ciangin ah na cih bangin na nasemnu tungah hong piang ta hen ci thei pah hi. Amen. Tuni-in ah Mary bangin ah Pasian in nang le kei a dingin ah singlamteh tungah a si dingin a tapa hong pia hi. Leitungah hong paisak hi. Nih a neih hi lo a, khat a neih lak pan khat a hong piak hi, ci-a hong genna pen na up a, na cih bangin hi ta hen, na cih theih leh Mary bangin thupha ngahnu, thupha ngahpa na hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan hong telsiamsak ngiat ta hen. Pasian kammal in ci ahih manin ci ni. Pasian in hong gen ahih manin kei pen a diktangpa hing, a diktangnu hing. Pasian in kei hong ci ahih manin kei pen a cidampa hing, a cidamnu hing. Pasian kammal in ci ahih manin kei pen a gualzo hing. Natna tung gualzo hing, ze-etna tung a gualzo hing ci ngam ni. Um ngam ni. Halleluiah. Tua in ah i thupha ngahna nak ahi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih in ah Efesa lian 1 a neu 13na ah, note in zong tua lungdamna thu a man za-in na lungsim takpi uh tawh na up uh ciangin Pasian in a hong ciamtehna in Kha Siangtho tawh hong ciamteh ci ngiat hi. Amen. Kha Siangtho piakna tawh a hong ciamteh hi ci ngiat hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho gaisak ahi Mary in thupha ngahnu hing a kici ngam leh Kha Siangtho piakna tawh upna hanga a ngahte in thupha ngahpa hing, thupha ngahnu hing bang ci ngam lo ding hiam? Amen. Leitung vantungah a lianpen thupha a ngahte i hi. Hih lungdam bawl ah tua i thupha ngahna tungah a lungdam dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Jesu in ah eite a dingin a vantokhom nusia a, Pasian ahihna za a za ahi hang tua khempeuh nusia in nang le kei hong gum teitei i Pasian. Haksa ding hi taleh singlamteh tungah a pai theih nadingin kivuak kisat dinga, ling lukhu kikhusakin Pasian Tapa takpi a bawlsa mite in ah a ut banga a zahpih dingin ah hong kipia Jesu pen kei a ding hi ta maw ci-a na san ni pen Topa Kha Siangtho na sungah nang hong gaisak ni hi a. Halleluiah. Tua Jesu hangin nang pen thupha ngahpa, thupha ngahnu na hi. Amen. Hih zah ah a kip evidence, teci a thauhtha Topan nang le kei hong pia khin ta hi. A piang thei lo ding kim lai a piangsak thei Pasian ahi. Na nuntakna bang lau na hiam, bang lunghimawhpih na hiam? Hih lungdam bawl thupha in ah nang le na innkuan sungah hong tung ngiat ta hen. Thupha ngahte hi hang. Thupha ngahnu hi teh, thupha ngahpa hi teh. Tua thupha nangawn pen a taktakin kuaman hong sut thei lo hi. Amen. Bang hang hiam cih leh Jesu na sungah a omna hang ahi hi. Tuni-in, aw Topa, keima lungsim sung hong om in ci-a i lasak pen a taktakin a sa thei dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. A um lah Jesu thu a kigen, ahih kei leh Pasian kammal um lah Zechariah a tapa Johan a suah matan pau thei lo. Ahi hangin ah na cih bangin piang hen ci-a Topa kammal tungah kinga a, a thumang Mary ahih leh a khang a khangin thupha ngahnu ci-in ah tuni ciang dong vantung nangawn ah Mary thu a kigen ding ahi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu leitung gumkhiapa a painu suak ahih manin mi hampha hi. Amen. Tua mah bangin nang le kei zong hampha zaw lai hi hang. Bang hang hiam cih leh i Topa Jesu thu ngaihsunin Topa Jesu thugen za a, amah na Gumpa le na Topa na san ciang Topa Jesu ngetin denin Luka lian 11 a neu 28na, ka thugen za-in a zui mite mi hampha hi zaw lai hi, thupha ngah hi zaw lai hi ci mawk ahih manin i kilamdanna tam lo mawk hi guai. Halleluiah. Leitung a bel ahi leh, ahi ciang khat hinteh, ahi zongin Jesu nei ciatciat. Amen. Papi khat in ah, inn lamah bumu khat, a min gen dah ni, live kikhai ciang, inn lamah bumu khat hih lai tengah tun cianga na sem khawm mawk uh, nai khat 14 a ngah uh le ngah khawm hi mawk ahih cianga, inn lamah bumupa, bumupa cihcih pen hih lai tengah tun cianga bumupa cih loh ding la a cihcih sa ahih ciang nuamsa lo. A va cih ding la, a sum ngah uh kibang mawk ahih ciang, nasep uh kibang mawk ahih cianga haksa sa pian ahih cianga, thei kha ngei, hih lai khawng i tun khit ciang bumupa nangawn i lawh dan ding thei nawn kha ngei. Ci se, bang hiam cih leh i nasep kibang, i ngahzah kibang hi a cih dan khat a, eite pen Jesu Khazih i neih nak leh, halleluiah, nang lianzaw kei lianzaw cih dan om lo in ah, Topan thupha ngah a cih lakah pa hi hang ci. Hih teng tawh kihanthawn hi ni, mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. I vek a dingto in ah, tuni-in Topa keima lungsim sung hong om in ci-in ah chorus i sa ding a, tua khit ciangin ah thungetna le thupha piakna tawh i hunte mansak hi ni maw. Dal, nang piano nong tumpak dia. Nuam hang, i vekin ah i mitte khatvei sikhawm ni. I Topa kamsangte in ah tampi tak Thuciam Lui panin ah a na genkholh i Topa Jesu Messiah, ei tawh a kizom ding, ei sungah a teng ding ngiat in ah Topa in hong genkholh pen kamsanna 300 val Topa Jesu tungah tangtung mawk hi. Kamsanna giat nangawn mi khat adingin a tangtung zo lo zah dong ding haksat hi mah leh, 300 val a tangtungsak thei i Pasian vangliat hi. Tua i Topa Pasian in sem thei hi. Tua i Topa Jesu in ah na sungah om nuam a, Mangmuhna sungah keimah in kongkhak kiangah dingin kongkhak kiu in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za in kong hon leh, tua tawh, amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm in ka om ding a cih mah bangin ah, keima lungsim sung om in Topa, kei zong thupha ngah nu, thupha ngah pa hi nuam ing cih lungsim tawh khatvei Topa tungah ki-apna nei khawm ing. Tua Topa hong om nak leh na maban ding limci ding a, Topa in na tangthu hong laihsak ding ahi hi. Keima lungsim sung, i khutte lamto in ah Topa Kha Siangtho muak khawm ni. Kiphal ni, kidawh ni, Topa nang ading omna om hi. Pa aw, keima lungsim sung hong om ta in, nang ading omna om. Keima lungsim sung, keima lungsim sung hong om in, nang ading omna om hi. Keima Topa ka lungsim sung vawng, ka pawlpi sung vawng om in, ka innkuan sung vawng om in, nangman ka nasepna hong om in, ka nuntakna sungah nangmah hong om in, nangmah tawh kalsuan nuam ing ci-in ah khatvei Topa tungah ki-apna nei khawm ni. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa aw. A thupha ngah ka hih theih nadingun, Topa mite thupha ngah hong cih theih nadingin ah Topa ka lungsim sung vuah nangmah hong om ngiat in. Shalagari bigarbaga sini kadarabagase. Oh, halleluiah. Topa ka innkuan mimal tung vuah hong om aw. Topa aw, ka pawlpi mimal kim tungah Topa nangman hong om in. ZCC Des Moines pawlpi sungah nangmah hong om in. Topa aw, thupha ngahte mite in hong cihna na Topa, nangmah ka neihna uh hi ngiat ta hen. Oh, nangmah sungah nuam ka sakna uh hi ta hen. Shala karabi garabaka sedi katarabaka sedi garabaka se. Namaka shidi karabaka rabaka se. Oh, shala makidi di di di. Alamaka sidi di di di. Lungdam ung ei Topa, nangman hong kizong nop ngiat manin ah lungdam ung. Topa aw, nangman hong zong in ah Topa, nangman kote adingin a sihna thuak ding khentatna tawh, oh, vantung tokhom nusia in ah Topa, nangman ko hong pai hi. Amen. Jesu in van a tokhom nusia Ka lungsim sung pen buan zo lo. Keima lungsim sung hong mangta in, nang a ding omna om hi. Tua i Topa Jesu pen a hong pai kik ciang bawngkuang sung a suak dingin hong pai nawn lo ding hi. Na lungtang sungah a suak nuam Topa hi. Tunin Jesu Khazih na Gumpa le na Topa ci-in na up a, na san a, na pulak ciangin i Topa nangmah lungtang sungah hong suak ahi. Tua Topa Jesu tuni-a i ngak, lungdam bawl ci-in i pahtawi, amah i phawk i Topa hong Gumpa, i thupha nak ahi Jesu pen hong pai kik ciang pengkul aw tawh hong pai ta ding a, a minthang, a vanglian, kumpite kumpi, to khempeuhte Topa in hong pai ta ding hi. Tua i Topa ngak i hih manin a lungkia kei ni. Tua i Topa ngak i hih manin a thanem kei ni. Tua i Topa ngak i hih manin a khasia kei ni. Topa in hun a sak ciang hong tankhia hong pai ding ahi. Topa lungdam ung. Tuni-in thupha ngahnu, thupha ngahpa ka hih theih nadingun nangmah nong kipiakkhiat ngiat man a tua lungdam kong ko uh hi. Topa, hih ka thupha uh tawh nangma kiangah nangmah lamenin a kalsuan den, a nungta den mimal kim hong hisak ta in. Tua ahih leh ka nuntakna uah lungdam bawlin man nei pen ding a, nang tawh a kizom mite hi ding ka hih man a tua lungdam kong ko uh hi. Topa, pawlpi mimal kim tungah nangma kiang pan hong pai nopna thupha om ta hen. Cidamna thupha hong piaksak inla, lungkham singim mite tung lungnop tawldamna hong piaksak in. Sangsangpi tungah nangma khut mah hong nga inla, Topa nangman damsiang sisetna thupha hong piaksak in. Topa Pasian, pawlpi sungah a cina hi Topa, hong pai zo lo mimal kim nangman hong lawngsak inla, damsiangna thupha hong piaksak in. I Pa Pasian in ama maipha na tung uah hong tangsak ngiat in. Ama kiang pana hong pai hi Jesu Khazih hangin, Jesu Khazih na sungah na paina hangin khang kizom thupha hong pia ngiat ta hen. Nuamsa in ci thei innkuan nuamin hong siam henla, na sepna na bawlna Topa in ama khut mah hong musak ngiat ta hen. Ama maipha sun nitang bang hong omsak in, sepna bawlna Topa khut mah in hong tonpih den ta hen. I Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu hanga kicing hehpihna thupha le Kha Siangtho tawh kipawl kilawmtatna, khang kizom thupha in, tuni a hong kikhawm mimal kim tung le ZCC pawlpi tungah tu le a tawntung tawntungin hong om den ta hen. Amen, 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 amen. Lungdam ei, Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen.